はい、みんな、ラステオさんだよ。ラステオさんと一緒に、キングダムのセリフで英語のフレーズを学んでみよう。まずは、英語のセリフを聞いてもらうから、なんて言ってるか考えてみてね。その後に、セリフの内容と、リスニングのポイントを説明するね。今回は7つに分けて説明していくね。パートごとに、日本語版のセリフと比較して違いを聞いてもらうよ。だから最後まで見てみてね。よかったら、チャンネル登録とグッドボタンもよろしくね。それではこんなセリフだ。行ってみよう。一つ目だよ。まずは英語のセリフを字幕なしで聞いてみてね。I won't let him touch you! I won't let a single one of them go back alive! Not a single one! どうだい？聞き取れたかい？今度は英語の字幕と日本語訳を一緒に出すから、字幕を見ながら聞いてみてね。I won't let him touch you! I won't let a single one of them go back alive! Not a single one!どうだい？これで内容分かったんじゃないかな。じゃあポイントを説明していくね。 I don't let him touch you. Let him touch you. 彼にあなたを触らせてって感じ。 Don't で否定してるから、私は彼にあなたを触らせないって感じだね。発音は let him の him が脱落して発音してるよ。ネイティブが発音するとよく him の h の音が脱落するよ。覚えておいてね。 I don't let him touch you って感じかな。じゃあ次のセリフ。 I won't let a single one of them go back aliveWant, will not のことだね。また出てきたね、レッド。させるだね。A single one of them. 彼らの一人って感じ。ここでは一人もってニュアンスかな。Go back alive. 生きて帰るって感じ。Want で否定してるから、一人も生きて返さないって感じかな。発音は、ゼムの th が脱落して、前の単語に連結してるよ。さっきのヒムと一緒だね。I won't let a single one of them go back alive. って感じかな。じゃあ次のセリフ。Not a single one. 一人もいないって感じ。ここでは前に言ったことを強調して一人もなって感じかな。Not a single one ってね。じゃあ分かったところで英語字幕と日本語訳を見ながらもう一度見てみてね。聞き取れるようになってるかな。 I won't let him touch you. I won't let a single one of them go back alive. Not a single one. どうだい、分かったかい。次は日本語版を見てもらうよ。下に英語字幕とその日本語訳を載せるから会話の違いを比べてみてね。それでは行ってみるよ。触らせねえし、一人も生かして返さねえ、一人もだ。どうだい、違いが分かったかい。じゃあこの続き二つ目だよ。まずは英語のセリフを字幕なしで聞いてみてね。It's good to hear that spirit again, Shin. Don't try to speak. Wait, no. There's something I have to ask of you. どうだい、聞き取れたかい。今度は英語の字幕と日本語訳を一緒に出すから、字幕を見ながら聞いてみてね。It's good to hear that spirit again, Shin. Don't try to speak. Wait, no, there's something I have to ask of you. どうだい？これで内容分かったんじゃないかな。じゃあポイントを説明していくね。It's good to hear that spirit again, Shin. Good to hear that. 聞いてほっとする。聞いて嬉しいって感じ。スピリット、精神って感じ。全体の意味は、その一声が聞けて嬉しいよ、シンって感じかな。発音は、It's good to hear the spirit again って感じかな。じゃあ次のセリフ、Don't try to speak。Try to speak、喋ろうとするって感じ。否定してるから、喋ろうとすんなって感じかな。発音は、Try to を、Try らって感じで発音してるよ。ネイティブが発音すると、To が、た、だ、らみたいな音が変化するよ。覚えておいてね。Don't try to speak って感じかな。じゃあ次のセリフ。Wait, no, there's something I have to ask you. Wait, no. 待って、いや、って感じ。There's something, 何かありますって感じ。I have to ask you. お願いしなければならないって感じ。全体の意味は、お願いしなければならないことがあるんだって感じだね。要は、お前に頼みたいことがあるってことだよね。発音は、to の音がまた変化してるよ。There's something I have to ask you. って感じかな。じゃあ分かったところで英語字幕と日本語訳を見ながらもう一度見てみてね。聞き取れるようになってるかな。It's good to hear that spirit again, Shin. Don't try to speak. Wait, no. There's something I have to ask of you. どうだい、分かったかい。次は日本語版を見てもらうよ。下に英語字幕とその日本語訳を載せるから会話の違いを比べてみてね。それでは行ってみるよ。その異性が聞けて嬉しいよ、シン。もう、喋るな。いや、お前に頼みたいことがある。
どうだい？違いが分かったかい？じゃあこの続き3つ目だよ。まずは英語のセリフを字幕なしで聞いてみてね。A map? Yes. It's of a village west of here, named Heibei Village. どうだい？聞き取れたかい？今度は英語の字幕と日本語訳を一緒に出すから字幕を見ながら聞いてみてね。A map? Yes. It's of a village west of here, named Heibei Village. どうだい？これで内容分かったんじゃないかな。じゃあポイントを説明していくね。A map? 地図だね。監視の青を忘れずにね。じゃあ次のセリフ。Yes, it's of a village west of here, named Heibei Village. It's of a village west of here. ここの西の村ですって感じ。Named Heibei Village. 平米村という名前ですって感じ。まとめてみると、平米村っていうここの西の村って感じかな。発音は、It's of a village west of here, named Heibei Village. って感じかな。じゃあ分かったところで英語字幕と日本語訳を見ながらもう一度見てみてね。聞き取れるようになってるかな？A map? Yes. It's of a village west of here, named Heibei Village. どうだい？分かったかい？次は日本語版を見てもらうよ。下に英語字幕とその日本語訳を載せるから会話の違いを比べてみてね。それでは行ってみるよ。地図。ここより西にある国費村という村の地図だ。どうだい？違いが分かったかい？じゃあこの続き4つ目だよ。まずは英語のセリフを字幕なしで聞いてみてね。Heibei Village! It's a village of outlaws! A place where thieves and murderers from every kingdom come together. They say it's a place of pure horror and that any normal person who goes there will never come back alive. どうだい？聞き取れたかい？今度は英語の字幕と日本語訳を一緒に出すから字幕を見ながら聞いてみてね。Heibei Village! It's a village of outlaws! A place where thieves and murderers from every kingdom come together. They say it's a place of pure horror and that any normal person who goes there will never come back alive. どうだい？これで内容分かったんじゃないかな。じゃあポイントを説明していくね。Heibei Village? 驚いた感じで Heibei 村だね。じゃあ次のセリフ。It's a village of outlaws. Outlaws, 無法者って感じ。だから、無法者の村だって感じだね。発音は、It's a village of outlaws. って感じかな。じゃあ次のセリフ。A place where thieves and murderers from every kingdom come together.A place, 場所だね。次の関係代名詞、where で、どんな場所か、where 以降で説明してるね。thieves and murderers, 泥棒と殺人者って感じ。From every kingdom come together. すべての王国から集まりますって感じ。だから、すべての王国から泥棒と殺人者が集まる場所って感じだね。発音は、A place where thieves and murderers from every kingdom come together. って感じかな。じゃあ次のセリフ。They say, it's a place of pure horror.They say, 彼らが言うって感じ。Place of pure horror. 純悪な恐怖の場所って感じ。ただただ恐怖の場所ってニュアンスかな。要は、恐怖の場所と呼ばれているって感じかな。発音は This is a place of pure horror って感じかな。じゃあ次のセリフ。 And then any normal person who goes there will be never come back alive. And then それとって感じ。 Any normal person 普通の人って感じ。次の関係代名詞 who でどんな普通の人か who 以降で説明してるね。 goes there そこに行くって感じ。だから any normal person who goes thereそこに行く普通の人って感じかな。 Will never come back alive 生きて帰ることは決してないだろうって感じ。要はそこに行く普通の人ならまず生きて帰ることはできないだろうって感じかな。発音は And any normal person who goes there will never come back alive って感じかな。じゃあ分かったところで英語字幕と日本語訳を見ながらもう一度見てみてね。聞き取れるようになってるかな。 Heibei Village! It's a village of outlawsA place where thieves and murderers from every kingdom come together. They say it's a place of pure horror and that any normal person who goes there will never come back alive. どうだい？分かったかい？次は日本語版を見てもらうよ。下に英語字幕とその日本語訳を載せるから会話の違いを比べてみてね。それでは行ってみるよ。国費村。物取りや人殺しが全土から流れてくる無法者たちの村。普通の人間ならまず生きて帰れぬと言われる恐ろしい場所ではないか。
どうだい、違いが分かったかい。じゃあこの続き5つ目だよ。まずは英語のセリフを字幕なしで聞いてみてね。Shin, I came to pass this on to you. You have to go there right away from me. What is this? What are you talking about? どうだい、聞き取れたかい。今度は英語の字幕と日本語訳を一緒に出すから字幕を見ながら聞いてみてね。 Shin, I came to pass this on to you. You have to go there right away from me. What is this? What are you talking about? どうだい、これで内容分かったんじゃないかな。じゃあポイントを説明していくね。 Shin, I came to pass this on to you. I came, 私は来ただね。 To pass this on、これを渡すって感じ。To you、 あなたにだね。まとめると、これをお前に渡しに来たんだって感じだね。発音は I came to pass this on to you って感じかな。じゃあ次のセリフ、 You have to go there right away for me. You have to go there、 あなたはそこに行かなければならないって感じだけど、ここではそこに行ってくれってニュアンスだね。 Right away、 今すぐ、 For me、 私のために。だから私のためにあなたは今すぐそこに行かなければならないって感じで、要は今すぐそこに行ってくれって感じだね。発音は You have to go there right away for me って感じかな。じゃあ次のセリフ、 What is this? これは何ですかって感じだけど、ここでは何なんだって感じだね。直訳ではなくシチュエーションによって解釈を変えてみてね。じゃあ次のセリフ、 What are you talking about? あなたは何について話してるのって感じだけど、ここでは一体どういうことってことだね。これもシチュエーションによって解釈の変換だね。 What are you talking about? って感じだね。じゃあ分かったところで英語字幕と日本語訳を見ながらもう一度見てみてね。聞き取れるようになってるかな。 Shin, I came to pass this on to you. You have to go there right away from me. What is this? What are you talking about? どうだい、分かったかい。次は日本語版を見てもらうよ。下に英語字幕とその日本語訳を載せるから会話の違いを比べてみてね。それでは行ってみるよ。Shin、これをお前に渡しに来たんだ。今すぐそこに行ってくれ。何なんだ、一体どういうこと。どうだい、違いが分かったかい。じゃあこの続き6つ目だよ。まずは英語のセリフを字幕なしで聞いてみてね。 I don't understand any of this. Listen, Shin. I understand. I understand, Piao. I'll do it.どうだい、聞き取れたかい。今度は英語の字幕と日本語訳を一緒に出すから字幕を見ながら聞いてみてね。 I don't understand any of this. Listen, Shin. I understand. I understand, Piao. I'll do it. どうだい、これで内容分かったんじゃないかな。じゃあポイントを説明していくね。 I don't understand any of this. I don't understand. 分かりませんだね。 Any of this.これのいずれかって感じ。これのいずれかも分かりませんって感じで、要は一体何のことかさっぱり分からないって感じだよね。発音は、I don't understand any of this. って感じかな。じゃあ次のセリフ、Listen, Shin. 聞いてくれ、Shin. って感じ。ここではさっきお願いしたことを頼んだぞってニュアンスが込められてる感じだね。じゃあ次のセリフ、I understand. 分かっただね。じゃあ次のセリフ、I understand, Biao. Biao はヒョウのことだよ。英語にはヒョウという発音がないから、ビアオって感じの発音になってるんじゃないかな。日本人がカタカナ発音になると同じ感じだよね。じゃあ次のセリフ、I'll do it。私をそれをやるって感じだけど、ここの do はさっきの会話の中の go を置き換えてる感じだから、行くよって感じかな。じゃあ分かったところで英語字幕と日本語訳を見ながらもう一度見てみてね。聞き取れるようになってるかな。 I don't understand any of this! Listen, Shin. I understand.I understand, Piao. I'll do it. どうだい、分かったかい。次は日本語版を見てもらうよ。下に英語字幕とその日本語訳を載せるから会話の違いを比べてみてね。それでは行ってみるよ。さっぱりわけが分かんねえ。いいな、シン。託したぞ。分かった。分かった、ヒョウ。分かったから。どうだい、違いが分かったかい。じゃあこの続き7つ目だよ。まずは英語のセリフを字幕なしで聞いてみてね。 So don't die, Piao. You can't. You have to. You've gotta. We've gotta
You and me have got to become the greatest generals in the world. Isn't that what you said? どうだい？聞き取れたかい？今度は英語の字幕と日本語訳を一緒に出すから、字幕を見ながら聞いてみてね。So don't die, Biao. You can't. You have to. You've got to. We've got to. You and me have got to become the greatest generals in the world. Isn't that what you said? どうだい？これで内容分かったんじゃないかな。じゃあポイントを説明していくね。So don't die, Biao. だから死ぬなヒョウだね。次のセルフ、You can't。あなたはできないって感じだけど、言葉を詰まらせている状況だから特に意味はなく、お前って感じかな。じゃあ次のセルフ、You have to。これも同じだね。言葉を詰まらせてる感じだね。じゃあ次のセルフ、You've got it, we've got it。ここも言葉を詰まらせてる感じ。次に言うことの前置きって感じかな。お前は、俺たちはって感じで、You と We を使って強調してる感じかな。で、次の文に続くって感じ。次の文は You and me have got で続くよ。じゃあ次のセリフ、You and me have got to become the greatest general in the world. Isn't that what you say? You and me、 あなたと私だね。 Have got、 Have と同じで使えるよ。持ってるだね。 Become、 なるだね。 The greatest general in the world、 The greatest generals、 最大の将軍って感じ。 In the world、 世界でって感じだね。ここでは天下のって感じかな。 Isn't that じゃないですかって感じ。What you said、 あなたが言ったことって感じ。うまくまとめてみると、お前と俺で天下の大将軍になるって言ったよなって感じかな。このシーンで Is not what you said って言ったよなっていうセリフが心に来るよね。じゃあ分かったところで、英語字幕と日本語訳を見ながらもう一度見てみてね。聞き取れるようになってるかな。 So don't die, Biao. You can't. You have to. You've got to. We've got to.You and me have got to become the greatest generals in the world. Isn't that what you said? どうだい、分かったかい。次は日本語版を見てもらうよ。下に英語字幕とその日本語訳を載せるから、会話の違いを比べてみてね。それでは行ってみるよ。死ぬんじゃねえよ、ヒョウ。こんな、お前、二人で天下の大将軍になるっつったじゃねえかよ。どうだい、違いが分かったかい。今回は、let, of, 関係代名詞、where, who, などの使い方が分かったんじゃないかな。この機会に覚えてみてね。実は、洋画の字幕の日本語訳は、実際に英語で話してる意味と違うことがよくあるんだよ。そのまま訳してしまうと、国の違いや考え方の違いで意味が分からなくなることがあるから、日本人に分かりやすくするために、日本語訳を変えてあるんだね。翻訳の人ってすごいよね。戸田夏子さん万歳って感じ。セリフで学ぶ英語フレーズはシリーズ化していて、いろんな動画を公開してるから、以前の動画を見てその違いを比較してみてね。コメント欄にセリフで学ぶ英語フレーズシリーズのリンクを貼っとくね。ぜひ見てみてね。英語がわかるようになると、その辺もわかるようになって、英語の映画やドラマを見るときに違った感情で見ることができるようになるかもね。興味のある人は英語頑張ってみてね。ラスヨスさんも頑張るよ。 OK、 今回はここまで。もっと詳しい英語を学びたいなら関連動画を参考にするといいよ。概要欄にもおすすめのリンクを貼っとくから見てみてね。チャンネル登録をすると新しい動画が公開されるときに見つけやすくなるから、チャンネル登録してみてね。あとグッドボタンもね。ではまた。 See you next time.